Subscribe Endim TV, eriogo rie rikuba. Bono inche ndoche amagenderero aito a bosongo iga Kisii town ase twatebetigwe igoro ng'a nobochafu bokorusigwa ororo chimasini chire chikorwa China echigocha gocha chigotakuna obochafu boria chiabokora bwaba obwoyo. Bono ndoche ng'a nasoire korora buna bono iga ensemo ya Mwembe gotira gotirimboka obochafu boichire ororo ndoche ng'a chiombe nchirachinetwe sana ndoche nachio chiabeire chimasini chigokanyaga endagera eye kabisa. Bono ntagete koboria ng'aki chimasini echi twatebete chiarenge korwa China, ne chiombe echi chire iga iga ndoche chinoru chimwamu chichire aa chikoria obochafu obo? Igo bono yaikire nachio chikorogota, bono totagete torigie chiombe chinyinge sana chiretwe, erinde chitokonye chibe chimasini chia Kisii Town chikorusia obochafu ororo ase eng'encho ndoche ng'a bono ntogocha konyora masini echi. Nkogenda rogoro iga aria ase twatebetigwe ng'a obochafu obo bokorusigwa kando, chichupa chiabekwa kando nini, erinde emasini eria yamanya gocha. Chinsoti ndoche nabo chichire rogoro iga aria nachio chiko chikorangachani chindagera chiria chikorangachani kweri kweri, bono nsinye ng'aki chinsoti chiria nachio onye chiatomirwe rogoro aria chiabeire chimasini, egento okoboria omogabana oito, ogwatotebetie ng'a my friend, baada ya mwaka moja gwakorire obochafu bwensi bore Kisii town. Bono toroche ng'a eye nemiaka yaerire almost emiaka etato yaerire. Bosongo yaito yabeire enchafu bobe, moise gotara barora onye ndire gotoma nonya abanto bao abake baete ebijiji barigererie korwa mwembe gotira gotira gochia chogo gochia nyanchwa obochafu oboichire obobe, mpaka abananchi bono tokumeti ng'aki? Gaki rende etaya yaito gwatotebetie ng'a nkobore etaya orabe baka amalaika igoro agoka. Bono amalaika agocha kogoka kere chiombe chirane chinsoti chikoria ebinto. Narigereirie emekutano emenge ase tokogenda, gwatotebia ng'a eke na eke na eke ngokora ore, gwateba chimasini chiria chikorwa China chigocha iga iga chiche tokonye. Mashini eria nabo erabase koboria obochafu bwa Migori, Homa Bay nigo borabase koretwa gari boroserigwe ugari. Obokoro obo iga bono gese twekeire twarora ng'a obokoro bwabeire obonge, bagusie twarosire. Nonya nobwa Nyamira nabo borabase koretwa boroserigwe ugari. Igo naende negasi twaroseire abanto baito. Bono aye okonya gotoriera eadi eadi, abagusie twarosire. Abarai baito onye more gochia gotenena forward mwatotebia ng'a nini nini nki kere ororo egento gi'ekeene. Buna bono iga mwembe iga ase naeta bono mambia, eyio nanyore eng'ombe yarire obochafu boma iga rigereria bono. Yarire mpaka yarosire nonya eraire, eye eraire obochafu igoro bono rigereria bono nki eke bono ekere igaa bosongo yaito iga iga. Abanto bono mbarabarigererie barigererie babake nonya ne chikamera barigererie ng'a obochafu obo bore iga iga ng'aki bono bokobeka bire eye iga. Inche tindochi ng'a gento eke nkere buya. Bono motakorigereria abagambi kaye bare bamorigererie mpaka chiombe echio buna chiraire igoro. Chiarire mpaka chiararire oo noo chibegete echabu echi chiraire ororo. Chimashini chiria chiasoire egari na egasi y'obochafu etaoni ye Twebe. Narigereirie narorire eng'ombe ere igaa ndoche nere emasini enene, nere egochora eubi igaa bono nachi chimasini. Chimasini nachio echi bono torache konyora chisoti echi ne chi ne chiombe chikoria obochafu. Mashini eria nabo erabase koboria obochafu bwa Migori, Homa Bay nigo borabase koretwa gari boroserigwe ugari, nonya nobwa Nyamira nabo borabase koretwa boroserigwe ugari. Igo naende negasi twaroseire abanto baito. Negento kende gwatotebetie ng'a yaya chimasini nkorwa chire China chiche chiche korusia obochafu obo, amasakara achorwe kando, eubi yachorwa kando. Ndoche emasini eye yairire emiaka ang'e ne ang'e ebere korwa ototebie. Ndoche ng'a njanya goika. Probably goika omoerio bw'omotienyi ntonyare konyora ng'a chimashini chiria chiasoire egari na egasi y'obochafu etown ye twebe. Abagusie twarosire. Ekiagera ndoche chimasini chire iga iga ne chinsoti, emasini eyio ntoranyerora, ne chiombe chigendete koria amasakara igaa, na obochabu obo ichire igaa gotiira gotiira, inche tindarora masini eyio. Ekiagera obochabu obo ngotoita bore chindoso chioka iga iga, obochabu obo bweka kwairete iga iga esukuru rogoro aa ngoita bore abana rimusu rirorose, ng'onye emasini echi toinchiyo ogochi gosera obochabu obo. Yakonya kong'aina abanto, bekera chinsoti aa chinyakori. Twapromisetigwe nomogabana, yanyarekanire chimashini toroche ne chinsoti ne chiombe. Inche nare goteba ng'a para togocha korigia toarigie nonya na abanto babere batato basimisie ebikongo iga, ching'ombe ibere isato iga chiasibwa ase obochafu bokoumorwa, ne chinsoti rende ache arigie akanyomba kabo iga agochibeka, chiaigorerwa riria obochafu bwabekirwe inse, chitokonye. Egwachete nerieta rigiya. Togateba Simba netaya, bono erieta riao ndiri koambatana ase riaikeire, ndiri koambatana na bikoru biao. Bono ebwenerete bwerigererie, ochake afresh orore ase kwagwerete gose nobokerero. Ekiagera twarorire ng'a etaya eye ng'ang'e ere korima, buna aye gavana inche nimaete ng'a aye nemogavana oito naende twagochorete kwabwate erieta rigiya. Ogototebia ng'a nkorete ore chimashini chicha gosiekwa erende egari. Bono erieta eri riago Simba netaya ngai riachiete. Iga etaya yarimire, gose yabeire ekebeya. Mashini eria nabo erabase koboria obochafu bwa Migori, Homa Bay nigo borabase koretwa gari boroserigwe ugari, nonya nobwa Nyamira nabo borabase koretwa boroserigwe ugari. Igo naende negasi twaroseire abanto baito. Subscribe Endim TV, eriogo rie rikuba.